Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima, kan agtal na kayon, tayrugi tayon ti sarsarita tayo ana pauluan. Ti palsiit ni David. Kanayon araman ni David, iti rabak kan saritaan, dagiti kalugaran na ubing. Nakapso ti pakinakam ni David, kan kanayon ang maupay, iti adu abanag akayat na nga aramidan. Nilaling ti kakaisuna agayam ni David. Katlimad nga agayat ni David kan kuana. Iso na laeng tadi na maibuksilan ti riknana, gapo tanalupoy, ti pakinakam na. Iti maysa nga aldaw, kat. Hoy, David. Apay nga agmaramarang mangkamanan dito. Ha? Pasensyakan ka, Joe. Pumano ka man dito. Tamakadadali ti aldo ti panagrupropam. Ha? Diyak kaya ta makitkita ti panagrupropam ha. Iso pumano kan. Sakbay nga adda sana na saya at maaramid ko kan ka. Nalabas mo ter aramidam ka ni David, si Kakadyo. Na, talaga gaya mo sakit mo dahi jay alupoy ha. Gapot na talagamot ngamin, asan anasaya at ter aramidam. Ay, laling. Agpaisumot ngamin nga awan ti mararamidan dahi jay David. Iso lang ti saan mi ang makakuyog alalaki no umay mangriribok ni Gideon dito yung lugar tayo. Di man la tumulong. Ha? Makita? Di ka makasungbat? Gaputag pa sa amin ngay bagbaga? Talaga kita lupoy na dyan, David ah! Saan ka lang aminin nga umas-asidag kadakwada anak ko? Nang runakin ni Kadyo. Iti kasta kat saan nakapagsawan iti pakapasakitam. Nanang, Naturod da nga agsao iti pakapasakitam. Gaputa kadagupan kadagiti amin alalaki dito'y lugar tayo. Si kalaang ti mabuteng asumango numang riribok ni Gideon. talagang amin na jak may turot ti sumurot kadakwada. No kasya sang wunda da dya ahigante no may dito lugar tayo nanang. Dayta ti makagapo, no apay atagibas si tenda kalaunay, anak ko. Ngamkas itinakunak nga rudan. Tapno saan kan amasakitan. Ay, sus! Ay, Diyos ko! Adda ka naman ni Gideon! Karte nga manak ko! Mapantayo ijay rukib! Tapno di na tayo madangran ni Gideon! Saan tayo mabutang kakadwa? Isagana yung nagitigayan kan panayaw! Talaga natangkan ti uloy. Ibadde kayo! Nasiglat kayo ng aglisi! Ngam saan kayo ng agbalin kanyak? Parmakin kayo! Ladingitin mi kakadwa. Saan mi ang nalapdan dahi jay ahigante? Inala naman ang dagiti tingwen tayo. Ngam saan tayo latang agbutang kan ko ana? Basta sang kamay sa tayo akanayon amang sango kun ko ana. Sigurado adum teng tumut lang ti kanito. Amapaksyak tayo dahi jay ahigante. David, awan ka mo ti tayo nagsasarita kami. Kalpasan ti panang darok manan kada tayo da dya ahigante. Sigurado kami na siyak tumanan ti makita dagiti kalugaran tayo laling. Nang runa da dya kadyo. David, No apay ngamin ang nagbalinak ang alupoy. Apay ang nakapoy ti pakinakam ko. Apay ngamin nakastuyak. di mo kumaayayan ti bagim, David. Patsyak nga da na isang sangayan agalad mo. Amang kala at to kadagiti tao, amang tagtagibasit kan ka. Laling. Kasta ti patsyak, David. Iso adi mo ay ayan ti bagim. Laling balasang ko, agyamanak iti panangan andingay mo kin ni David nga anak ko. Dakkel ti maitultulong mo kan ko, ana. Agayam kami ngamin ka ni David, nana. Balasang ko, agpadat a babae.
Panagkita ket saan laeng agagangay a panaggayem ti marikrik nayo iti tunggal maysa. Nana, Husto akka di balasang ko? kwa, Nana. Ala, uray di mon sungbatan ti saludsud ko, balasang ko. Basta agyamanaken ka ha? Si kalaengen ti katulungak amang patpatibker iti anak ko. Tayta, naurnos kong ti palsihit ko. Maaramat ko dahi ti palsihit ko, bayat ti kadak dito kabakiran. Ado ita ti tumatayab dito kabakiran. Masigurado kung ado ti mapalsiitak ita. Kalat nga da nagpuskol nga asok iti sangwanak. Anya nga tanday ti mapaspasamak. Di ka agbutang, David. Ha? Nagbalin na nakapimpintas a babae ti asok ka nagparang iti sangaw. David, di ka agbutang, kunak manan. Sino ka? Siya ti engkantada amang bambantay iti kabakiran. Ha? Napatag nga yung kantada? Di nak ko mapaspasakitan. Di nak dosaan. Makawanin na ko ma. Saan ko nadangaran dagiti tumatayab dito'y kabakiran? Babaan ti palsit ko. Agyamanak, David. Ngamin, saan mo akabusor dagiti tumatayab dito'y kabakiran? Wan apo yung kantada. Ibal lang kung ti palsit ko. Tap naawanan ti madangrak at tumatayab. Saan, David? Di mo ibalang ti palsiit mo. Ha? Tadakkel ti maitulong daytaken ka. Tapno mapaksyat mo ti pudpudno akabusor. Ha? Amok analupoy ti riknam. Ngem si kalaeng ti makapaksyat iti pudpudno akabusor. Gapo iti kinadalos ti panagpuspuson. Anya? Katnam na maek nga agtalinaed ti kinadalos ti panagpuspusom, David. Agtalinaed ka anapakumbaba, kan nasingpat. Ala, nagpukawon ti nagpintas na yung kantada. Pumanaw akong dito kabakiran. Manipod dito. Diya ako na may agpalsit iti bilik dito. Diyos ko! Adda ka numanan ni Gideon! Sapay awan ni David nga anak ko! Ay, kasano nga taday tuyan? Anya ti aramidag! Nana, may kandarasan. Nas ka na mapantayo Jerokib. Adda ka naman ni Gideon. Ay, David anak ko! Naimbag tadakan! Umay ka nanan, kartingan. Wan anak ko! Darasan nanang. Wan anak ko! Na kayo! Kumain kayo, kanyak! Ispalan tayo nilaling! Nanang, nilaling ka no. Diyos ko! Anya nga ta tinapasama kinilaling! Nanang, pakawanan na. Sumurutak ka da kadyo. Ha? Tsaka ka may sagmak nilaling nanang. Ispalot nilaling. Tulungan, Dag! Kasyanda ko, ma! Awan ti makatulong kan ka. Saan da ka akabailan nga ispalan? Diyos ko! Gideon! Nakamit isang wag! Hoy! Daytoy tirumbang kada kayo nga ginlalang! Sandak akabailan! Naitayaban dagiti kalugar ka lalaki. Gapoy ti panang puyot kadakwada ni Gideon. Nilaling, kasla na po ti puot na. Nas ka na may spal ko nilaling. Ti palsit ko, iso ti aramatag. Apag iso da ito abataw, iso ti ibalak iti palsit ko. Gideon! Siyak ti sangwam! May sakamat nga ginlalang! Palsiita ko. Nagbaligyak. Napalsiita kiti nagbatan dagiti matana. Natumban ni Gideon.
Ay nanak ko, maayatan dagiti kalugaran tayo iti naaramidam. Naparmak mo ni Gideon. Jakmat ni namnama ang maaramid ko tikas jay, nanang. Ay anak ko, itaan na panagnagam, asaan ka analupoy. Ngamin, si kaitan ti ka maingulan. Nanang, Ipampanakal ka, anak ko. agyaman ak nanang. Ultimo ni kadyo akan ayon amang tagibasit kan ka. Rarauman na kaitan, anak ko. Maragrag sa kanakmat nanang. Itatawanan ni Gideon. Aguli mo kan ti panagbiag tayo alumugar. Nagbaliw nga rod anamim pinsan ti trato dagiti lumugar kan ni David ubing. Kat manipod idin, awanen tinangom si kankwana. No di kat binigbigda ti pan nakapaksyat na itinarungsot a higante anig Gideon. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Kan saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag kan ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.